China rü mübükuh hi nengdang khüdibi changta yonga. Hi Thailand la China rü yo Baptist Church, First Baptist Church in Thailand. Hiba lithro tsü 1935 la establish thsacho. Ko hiba yo building tsü chümüde khüta licho, hütsüla nü worship thsale. Arüh building asi mütsa. Hütsükonü ihsa yusuba yo Baptist pastors hiba ashibülung la Palm Sunday la observation la ronü chünye hila zehnung, mütsinung arüh khüta mübü müyaro hütsü tingchonung ko nyichonung nengdang ronü lile.